Hinge, happy a phai nom a na ne di chu la. Chulai hi New Boljang na. New Boljang, Lamka mun a hi, tua ka toupi hi ka nu toh peng khom. Sungkhat a peng na. A pa hon a chom chom. Ka pu ahin. Ka pu Seikhohen, amin pha jeng leng. Ama hin, Litan ka um a konin, ka nu in, ka pu hi amu nom in, ka thi ma in, na pu toh khatvei beh nei kimusah in, na pu jong hen ding ahitai, ati jin ka nu in. Ana sei, ana sei in, Lamka mun hi kei dingin jong mihol na pu jong hil ji lou na. Ipi ham ana hahsa in, hijongle Pathen in lampi pi ahin gong in, ningkum in ka hung hon, ka hung uvin, Thingkangphai ka um un ahile. Pathen jal in ka pu umna jong hiti chun kan maidoh uvin. Ningkum hitam i che nau hi. Ningkum mama in, ka pu koma hin, ka nu, ka pu in, keiho jouse ka gache uvin, ka pu jong taona khat ka kimansah uvin. Tuni hin ama dammo thu ka jan ahile, ka gavil ahin. Ama hi ka nu toh sungkhat a peng ahin, ka nu anu chun ama ahin jou a hi potdoh kit a ka nu khu ahin kit ti di hi na. Hiti chu ahin, ama hi ka pu hi lungset um tah thusim kiti mai le, anun jong aumpi lou. Hiti chu ahin, athusim tamtah um jongle ama dinga hetthei pen hi, sahlanga um hon ihet diu ahin. Ukhrul District mi ho chun ihet mama diu chu. Ama hi, khulang side hon hetthei dinga Sanaching haosapu ana hi ahin. Tun hithei talouvin Lamka mun a hi khuchaga umin, aumin. Lungset um tah hin khu thusim chu chu ahin. Ka nu in sopi khat akimu hi, apa a kipah a, adammo hi gavil o tia kei le ka jinu jong gache kahin. Ka seiji bangin Mongkot Litan ka umna chu Khongsai ho khu ahin tin. Haokip um be lou, pute ho um lou. Pute lhangai tah hin khu kaman. Neo lai jongle min, Christmas le aputen min, meithal achohpi jongle kiocha. Nehthei achohpi jongle kiocha. Ei jong ipute um le iti le. Hung chaga khat a ka nu ana um ahi jeh in. En pute neilouvin ana kium in. Lamka ka galhun chu ka pute leila a kalut in. Kei jong kahin anom in, ka nu jong akipah in. Ipi ham paocham tuh ha, ipi ham tangtel lilai kile lut anopsat dan tabanga. Kei jong nom kasa ahin, chuho lah a, ka pu hi keihon jong kasumil thei lou. Taona a kakop u khat ahi jeh a. Tuni a ka kimupi ahin. Akum hi, nakum hi ijat bang hita di? 90 kahin nei ding ta hi. 90 te na. 90 hoi ding ta ta. Na. Thei jom mai. Ipa nu sena dalha ya na, hichu kum mong a khuda nu na ti. Chuti di. Ti sen te lo tu tu lam sen. Ya tu, keima sa mai tong la som ko me ba. Keima sa ma ka. Japan gal ho, ima ho kan su ta. Japan gal ho chu ipi ti na su thei a mo, na het ta mo. Japan gal chu, Japan gal ho ka pa thi ta. Japan gal lai ta chu ka nu toh, ka nao ten toh, ko toh ka thi na. A ke chun, sun le ti ka khai ya, ti ka kiyu i sepai ho la a. Sepai ho koma tui na ju. Chu te the i u te. Ko le, ina, i ngan i an ka ho. Ka nu chun cha chu, va le le an ten a ti le la, bong le, sa hu man ko, bong le, nga the an ko ta chu. Ka ne i wa, ta ka bong le. Wan ga lang ki te te le ka nu le da la. Japan gal kichai a chu ka pin na dalha na te si pin. Nang, iti na pha mong hitam nao ve thei nei ta chu la na na hei le le. Nao ve, pi jong ka khai le a, ka jo a, na en jong ka hon le ta. Hon di kai ta. Tulai ni le. Ka kai le, ka chen ka le, ka tulai sang ko le le sia. Bil chen na bil. Tulai, ka tu pi ka pha. Sanaching hi kum ijat na hi a nan dalha a, kum ijat che tam nan dalha kal hi? Sanaching kan dalha hi, kan dalha na hi kum 10. 93 a nan dalha. Kum 30 vel to. Naga gal a na? Naga gal. Naga gal a chu kong jam lo pe pe kai. Lungdon na thei ta lou na. A tangkol ho to ki chu le, en bu lu le, en bu lu pha lo wa ka te, te le khat ka te li. Ko la ka te li le, jail a kum 10 ko. Jail a na u? Jail a ko. Lai ko kan dalha le. Gol phe a kum 10 ko. Gol ka ko na ko. Am tin jam te ai ka che. In bi lo ta ki tha. Asa chu. Va tiam ko ki va in. Pa ta to kla ro thei la sa Champhai jong kum khat nan kan nan ka va che. Pa ta lo ko. Ai ti le kum 10, kum 10 di ni. Mang ta to na. Aman nunga hi tua hi. Ipi ha lekha apa ta chu nung dal doh kit hi chu na. Tua hi chu na nei a, hoilai ham tua na khobol na hi. Neocha hi jong na kho na bol thu kija. Tua ka bol na hi o. Changpi kot. Changpi kot. Changpi kot houin. Kei lai cha. Houin te na la houin. Chulai muna chu um na. Nang le na lai houin cha. Changpi kot na, veng lai la, lam. A the pe ka hoi lo na, veng lai la nga pa yo ka nung le. Houin te, houin na ka nang le ya. Sanaching hi, Sanaching hi, apa ta chu, Sanaching a tuti um hi a, khel thei hi talou chu na min jong mai jong. Ka ti dan chu, Meitei pau ya chu ding mo na. Nam jang hi to. Di na chen na o, comment chu sei to mo ni. Ta yo sian ko le na. Pi ro ni. Pi ro ya. Ka pu hi. Ai, ya chu, a chu chu ka do hoi le, oh, ai va hi. Ka chen ding. Ai va ka chen ding, mi kho cha ka ti. Oh. Apa ta ang la do la, pa ta ni yo ka na. Hai, ki yo sai po ta. Ka chi ka ni yo pu ka chang yang ka chen ko ta. Alai khu. Long gam khat ka cho. Ka sa long, gam len ta. A chu ka chang si sa, kum khat am kum yang ka chal. Bo he no, ta bo a hung num lo chu. Thip ya in kum. Ka ta thip ya sa ta khai pa in, lai hong pa hin. Tu kam no na, an sang gam khat ba. Ka tum tia nang jang pi ko na, ho yong, KBC na ho lo ding, ECN ho ding, jang pi ko na na kai ding, ma lo si an ti. Ti ba het ta cha tu, pa tan la ra pa la ka tia. Ni sia peu, na khai pau ka tia. A lai ho to an to pa na, khai pau. Tia to ko la ka ta jang pi ko na ho lo ding. Lo si, jang pi ko la ka na. Ka na na na. Yo, Ukhrul District lama pat a hung ho hin gam ka ngailut nau khat um chu. Ajeh chu Tangkhul hon ina suhgim behseh un na. Yo, lamkai hi na mun val u chu. Ipi ha hita, suhgim nei lhasam jong hi mai thei in tin. Insung kinahna hi bu chu Paite gal ti ho bang chu. Hitabang a hi, melma ana kinei in Ukhrul District lam hi. Tangkhul hon nasatah a gam leiset an chu le, keiho hi gam ngailutna ka nei u chu, atah mo na he pu kipat seina lou a. Hia chu, tu chunga jong hi, phatah a i khah lou vai le, i kho i jat min i lahpeh u hitam. Tua jong hi nasatah a pan i lah diu ahi. Ka kipah in, ka pu toh Sanaching an dalha, Ukhrul lam na, kho lama an dalha, amang haosa khat ahi, nilanga jong kho neocha jong abol in. Ka kipapi in, ama hi akum jong hiti kisei hen lang hile atam tan, adammo jeh le keiho jong ka dipchat jiuvin. Hia chu kimupi a hita kihoulimpi ding, video neocha jong le hin kibol ding ti hi ka lunga ka gel ahin. Hichu ka nu jong ka che phat le ka vetsah kit ding na, i kihouna hon ho, ka pu kom ka che in. Hiti le ka nu jong, amu le lungmong in tin. Hitia hi taona ka kop u ahin. Ka kipah e, video chomcha kan kisem ahi e. Damsel uvin, nangho jong kei le ka pu jong kihoulim kit tange.